Jao, jao, de maon die schient. Ich bin ein haosterkeert. Van vastelaovend krieg ich noeits genóg. Jao. allemaol zeet. Ik zeen det geer d'r allemaol biestig väöl zin in het um bie dees brulluf te zien. Al van harte welkom. Veural geldt det veur de burgemeister mit zien secondante, de prins mit zien adjudante en de vors mit zien vaste trop aan carnavalsklante. Mer vanaaf dees plaats ouch ein biezónder welkom aan 't boerebroedspaar van de hockeyclub, mit häör naoste femilie en veule kameraoj. Zoeas geer wet, zien hockeyers minse die 't leefste op ein groeate plak graas staon. Det guf 't richtige wiegeveul. Mit dees brulluf haop de hockeyclub ederein zoe mit det wiegeveul aan te staeke det ze 't van zien laeve nimmer kwietrake. Hey! Veurdet we gaon beginne, wil ik allerieërs mezelf veurstelle. Ik heit Slutske en ik bin aangesteld es ceremoniemeister van dees brulluf. Hey! De kom is d'raaf. Iers de gek zelf, mer noe kump de res van 't gezelschap aan de beurt. Es ierste vraog ik hie nao veure te kómme de elders van de broed, en det zien Gustav van Middelix Jeu en Marie van Valentien. Dit zien minse van ein degelike boerestand. Ze hebbe ein gans melkkoeë en ein boender of 10 land. Es twiede wil ik uch aan uch veurstelle de elders van de broedegom. En det is ózze veearts Chrétien van de Ploog en zien vrouw Lucie van den Oeles. Boere en boerinne, geer wet, gen baeter vee es det van ós. En det hebbe we hiel zeker aan ózze veearts te danke. Want veur 't vee zet dae alles opzie. Dan zien hie de getuge van de broed aanwezig, de twieë óngetrouwde zuskes, de al wat aldere mechjes, Nelke en Truke van Valentien. Es getuge van de broedegom vraog ik um zich hie bie aan te sloete Robert van de Ploog, d'n aldste zoon van de veearts, mit zien vriendin Miek van Natjes Leikes in de Graat. En es lètste nudig ik hie oet 't stel wo 't hie vanmiddig allemaol um drejt, de oegappels van häör elders, 't pronkjuwiel van de hockeyclub en 't middelpunt van ós wiegeveul. Mark van de Ploog en Maris van de Middelix. Minse, ein schónder pletje bestiet d'r neet. Zo'n bluiend Horster mechje mit zo'n flinke Horster jóng. Ein straolend paar in 't midde van twieë zielsgelukkige families. Mordomme, wat zal dat ein schoon brulluf waere. Brulluf, Slutske? Geej dinkt aan trouwe? Hoe kómp geer daobie? Geej kunt zegge wat geej wilt, veearts, maar d'r zal hier getrouwd mótte waere. Dat haw ik ow las al gezag. Of neet, Marie? Bie jao, Gustav. 't Zou ein schand zien. Wat ein schand. Eine zoon van Chrétien van de Ploog, dae hoof neet te trouwe. Dae kiek zich iers duchtig de kat oet de boom. Det die mer iers ein tiedje gaon hockeje. Die twieë, die hockeje toch al jaore. Krek wat geej zegt. Hockeje doon die twieë al jaore. Det is toch eine gooje booj um op te trouwe. En ein baeter bestiet d'r neet. Trouwe? Vreuger waor trouwe ein broek. Det die twieë mer iers zoe'n tied biejein kroepe. Van mej hoof det trouwe neet. Chrétien, det meins se neet. Det meins se toch neet? Jao, mer moder, waorum neet? Num e veurbeeld aan ós twieë. Weej zien toch ouch neet getrouwd? Jao, mer zie noe toch stil, Robert. Dalik geit hie det ganse fieës nog neet mier door. Waat? Waat? Neet wille trouwe? Noe brök mich de klomp. Waal jaorelang same op 't hockeykamp gaon en dan neet wille trouwe? Det stelt op gein verke. Hey, hey, Gustav! Gustav, waach, luuster! Gustav, waach! Fietse, gaon ins efkes aan de kant, laot mich door. Gustav! Gustav, kurba! Kurba! Gustav, waach, kurba! Gustav! Oeh, ich höb gein oom. Bin kepot. Sjaak, Sjaak, rustig noe. Waat sjeelt d'r aan, jóng? Gustav, kurba mót kalve. 't Is al aan de gang. Och god, de god, de god. Alsof we gein probleme genóg höbbe. Marie! Marie, waat mótte weej noe doon? Marie, weej mótte nao hoes toe. Kurba! Rustig, rustig noe, minse. Sjaak, wie wied is 't mit kurba? De buurtjes blaoze Israël op, meneer de veearts. Jao. As de buurtjesblaoster is, minse, dan höbbe we nog ein klein uurke de tied. 't Kan nog waat ligke. Good, minse, dan is 't noe rustig. Kóm mer, dan gaon we dan. Noe gaon we beginne. Mer wo zien die twieë gebleve? Waat doot geer dao? Dao höb ich geliek in. Kóm mer gauw haer. Ich gaon d'r achterwaeg werk van make. En dan kónt geer daonao mit uch twieë ónger uch beie nao die koe die mót kalvere. 't Is mich al good. Maak d'r waat van. As 't mer neet te lang doert. Jao. En toen? Ich höb altied waal gewete det weej in Horst ein hiel gooje veearts höbbe. Of neet, Marie? Det klop. D'r is geine betere. Jao, minse, dan mótte we ins efkes prakkezere. Trouwe, zegde geer, hè? Blief noe ins efkes rustig. Mer wie det is zoeiets in Horst en dan op zoe'n korte termien efkes prakkezere. Kurba. 't Is dinsdigmiddig en, wach. Ich geluif det ich waal, jao, wie 't, jao, jao, krek waat ich zèk. Zèk, veearts. Veearts. Kan ich ow wage mit chauffeur efkes gebroeke? Is mich good. Mer zie d'r waal veurzichtig mei. 't Is ein hagelnieje. Chauffeur, riej mich vas nao Kapellerhof. Dan zal ich óngerhand efkes belle. Jao, 't is weg. Wach efkes. mevrouw Van der Wallen, weej hebbe ow hie hard nudig. Kunde geej drieë kome? D'r mótte d'r hie ein paar getrouwd waere. D'n auto is al ónderwaeg. Toet dalik. Hoi, wa? Slutske, Slutske toch, waat hedde ow now weer in de kop gezatte? Valle weej zoe neet van de walle in de baek, jóng? Weej rake nog väöl mieër zoe van hoes en Cuba. Bè, nae, man. Eine vlottere ambtenaar as vrouw Van der Wallen bestiet d'r neet in Horst. Vlot gevónge, vlot benumd, vlot op gang gekómme en ouch nog vlot in häör werk. Waat wilde dan nog mieër? Jao, waat ik d'rvan gehuurd heb, is 't ouch ein boeredochter. Ik heb d'r alle vertroewe in. Dao kómme ze al aan, geluif ik. Dao hie achter. Jao, det is ze. Gaef ze genóg plaats, maak ins ruum baan. Jao, kóm d'r mer door, kóm d'r mer door. Gelökkig, dao is ze al, hè. Det is toch snel gegaon, hè. Jao, breng die vrouw mer efkes nao bove, Jan. Gelökkig. Hie hebbe we ze dao. D'n ambtenaar van de burgerlijke stand, mit d'rbie ózze gemeintebode, Jan van Issemer-Alt, knats alcoholvrie. Mevrouw, dink d'raan, lees snel as 't kan. Lees gein lang zök, want Cuba kriet haas in de mök. Slotje, als ambtenaar van de burgerlijke stand is dit een kolfje naar mijn hand om deze twee jeugdige hockeyvrienden hier ter plaatse in de onecht te verbinden. En zijn voor dit gewichtige carnavalmoment de getuigen van beide kanten ook present? Mevrouw, ik zie dat ze er allemaal zien. Nelke en Truke van Valentien, Robbe van der Ploog en Mien van Graat, dat zien er veer en dat zien er zat. Goed, dan wil ik nog even weten of beide ouderparen naar eer en geweten de gebruikelijke voorwaarden kennen en met dit huwelijk instemmen. Mevrouw, ik zie dat ze allebei knikken. Mer dink d'raan dat ze ow niks flikken. Wat er ook gebeurt, stop neet ten halve, al mótte er zeuve koeë kalve. Komt in orde, bode. Ik zal op mijn tellen passen. Dit lastige varkentje wordt door mij keurig gewassen. Ik ga me nu tot het bruidspaar richten om hen te wijzen op hun sportieve plichten. Mark van der Ploog, zul jij voor Maris, tot het vannacht 12 uren is, door het vuur der liefde gaan en niet langs de zijlijn staan? Zul je zonder te kijven de koeien de stal indrijven, eieren rapen, de haan ontveren, varkens voeren en schapen scheren? Als hockeyfanaat van de rest niets te snappen, zou jij daar vandaag in willen trappen? Mevrouw, schei oet mit die litanie. Ik val neet zomaar veur die of die. Maris, op mien woord, ik gaon akkoord. Maris van Middeliks Jeu ziene Gustaaf. Deze Mark is dus die geel-zwarte raaf tussen al die frisse hockeyknapen waar jij al weken van niet kunt slapen. Zul jij je aanpassen aan het chique profiel van je schoonfamilie met automobiel. En zul je niet vergeten de kreboet met mes en vork te eten. Bij Mark sta je nooit offside. Ook al soms jouw schoonfamilie je niet gaait. Hou je maar aan hun etiketten, dan ga jij het hele spel naar jouw hand zetten. Mevrouw, 't zal ow waal beneje, mer ik wis 't al ein hiele tied geleje. Waat mende geej? De Mark, dae is van meej. Mark en Maris, mag ik jullie namens de dames en heren en alle boeren en boerinnen feliciteren. Ik wens jullie een vreugdevol carnavalsleven. Ik wens alles wat echt is, wordt jullie nu al vergeven. Laat nu joeksbazuinen schallen. Ik teken namens ons allen, Jopie van der Wallen. Good, minse, det waas 't dan. Ik nuuedig jullie allemaol oet op de receptie. Jao? Good, minse, mer veurdet 't zoe wied is, gaef ik nog iers efkes 't waord aan d'n opperdreumer. Alaaf! Ge zoudt er dorst van krijgen. Zo hard wordt er alaaf geroepen. Beste dreumels en dreumelinnekes. Ik ben met een bezwaard hart hier naar het dorp gekomen om de gelukwensen aan te bieden aan het bruidspaar. Met een bezwaard hart, omdat er gezegd werd dat ze niet zouden gaan trouwen, maar dat ze zouden gaan hokken. Deftige mensen, veearts, noemen dat samenwonen, maar terecht wordt er gezegd dat het hokken is. Ik kom niet hier om het hokken te prijzen, dat zult u begrijpen. Mevrouw Van der Wallen, hebt u ook de leges geïnd voor de gemeente? Zo gaat dat bij huwelijken, dat er ook nog wat betaald moet worden. En dat veeartsen niet altijd, en op het einde is die heel wijs gebleken, maar toch, het heeft gegonsd in het dorp dat hij niet wijs was, terwijl de veeartsen toch een tempel der wijsheid aan het bouwen zijn aan de Amerikaanse weg. Ik vind het niet slim, ook niet van Maris, als ze niet zou gaan trouwen. Want dan ben je alleen maar aan het hokken en krijg je geen telders en geen verketten en geen spekkiest en geen linnengoed en geen rakeliezer. Maar nu alles in orde is, zal dat allemaal wel in orde komen. Trouwen is ook het allerbeste, beste mensen. Want als je 's nachts om half 4 thuis komt als man en uw vrouw ligt in het bed en je staat een beetje te stommelen met uw broek uit te trekken, uw schoenen los aan het maken en uw vrouw wordt wakker en ze zegt tegen u: "Wat ben jij er aan het doen?" En je zegt dan: "Hoezo?" En uw vrouw zegt: "Weet je wel hoe laat het is?" En je zegt: "Nee." "Het is half 4." En in een goed huwelijk zegt de man dan: "Is het half 4? Dan ga ik nog even terug naar bed." Dus zo kan het huwelijk zijn. Ik wil graag ook het bruidspaar en de wederzijdse ouders namens de gemeenschap van Horst van harte feliciteren met de prachtige stoeten die hier deze dagen door het dorp hebben getrokken. Het was werkelijk fantastisch. En geen beter geveul dan het wij-geveul, dat is ook waar. Ook al ligt er op het hockeyveld kunstgras. Ik heb een paar cadeaus meegebracht, geacht bruidspaar. Ondanks het feit dat het kunstgras is, maar ik denk toch dat we met het wij-gevoel een echte wei bedoelen. Zowel met een korte als een lange ei. Ik heb twee zakskes met zaad meegebracht. Met vergeetmenietjes. Dat als die zoon van die veearts zou proberen oe te vergeten, dat ge dan alleen maar hoeft te zaaien en maar hoeft te roepen: "Tjip, tjip, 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 tjip." En dat hij dan weer komt. En er is een zakske met roze bloemkes en een zakske met blauwe bloemkes. En die van die roze bloemkes heb ik toevallig gezien, die blijven goed tot 1993. En terecht blijft het voor de jongens goed tot 1994. En als je hem dan toch nog zou kwijtraken, als die buiten de wei zou gaan grazen, dat mag niet, hè? Hij moet in de wei blijven. Ons wij-gevoel. En als die er toch buiten zou gaan, dan moet hem dit maar omdoen. Want bij een wij-gevoel huurt dit. En dan kan hij zoveel rondhobbelen als je wil. Je weet altijd waar hij is. En laat hem maar grazen. Proficiat, een hele mooie bruiloft toegewenst. We hebben iedereen gefeliciteerd. Ik ben er nou van overtuigd. Een goeie huwelijk is beter dan hokken. Een goeie huwelijk is namelijk een echte versgroep. Good, bedank. Ik zou zegge, kom allemaol aan de meertel. Hoi, tot dalik, wa. Jeannette verbaat ze wooje gaon, 't kos ze neet vinder zien. Zóng hei veur eur ein leedje in de maoneschien. En we doon 't nog eine kier, nog eine kier same. Jeannette, de muskes en de kuntjes taengenien. En we doon 't nog eine kier, nog eine kier same. We gaon van 't linkse op 't rechtse bien. Ik haw te veul van owwe kwaod bote blieve. Ik haw te veul van owwe kwaod bote zien. Geej ziet mien ster, mien maon, mien zunke, vleeg neet weg, as en belunke, blief bie mej. Drie daag bie mej. Geej ziet mien ster, mien maon, mien zunke, vleeg neet weg, as en belunke, blief bie mej. Drie daag bie mej. 't Laeve is neet altied rozegeur en maoneschien. D'r zal waal as e laeve wat neet gans in orde zien.